Jadi sahali nai di hita na mardongan sahuta, STM Raulinata dohot Tamora Elok, dison ma hita marnatambang. Ala nunga ro joujou ni hasuhuton marga Manalu, asa mangkatai hita. Ya, raja ni dongan sahuta, tong-tong ma. Jadi mauliate ma di hasuhuton. Jadi di hita na mardongan sahuta, adong do, molo adong ulaon sisongon on, adong do seksi adat di hita. Jadi pangidoan nian, seksi adat ma anggo na maniop sipagogo suara on. Boha, seksi adat ta. Molo ndang pengurus ma manguluhon. Jadi pinasahat ma tu amang si Mare-mare. Jadi songon on ma i raja ni dongan sahuta, asa dorang so sahat dope tu hamu secara utuhna. Jadi nai ma jolo huboan hami, asa boi non tingkos. Jadi hita na mardongan tubu, tangkas ma hita dison marnatampak, asa talu-talu ma hita dohot raja ni dongan sahutanta. Songon i hita na marpariban na mangalap boru Nababan, saut mulak hita raja ni pariban. Songon i boru nami, di hambirang nami hamu, asa adong suruon nami. Songon i ma di hamu hula-hula nami Nababan, rap tulang mangihut nami, Hutasoit dohot Gultom, di siamun nami hamu raja nami. Songon i tulang nami si Manullang dohot tulang rorobot nami Sihombing, di siamun nami hamu raja nami. Songon i bona tulang dohot bona ni ari Simanullang, di siamun nami ma hamu raja nami. Songon i hula-hula na marhahamaranggi Simatupang dohot Simangunsong, di siamun nami ma hamu raja nami. I ma hura-hura nami tu hula-hula nami. Jadi hita na mardongan tubu, dos ma rohanta ate. Sisada hata ma hita. Sisada hata ma hita laho mangalusi sungkun-sungkun ni raja ni dongan sahuta. On pe sian hami bona ni hasuhuton marga Manalu, nunga rade hami raja ni dongan sahuta, naeng pe hupasahat hami pangkataion on tu hamu. Paima so adong hata sian hami dongan sahuta, pajolo hami mangido tu hita dongan sahuta, dohot na adong sian Elok on. Hela singkop hela sude. Sian STM Elok. Gabe ma jala horas. Ba, inna roha nang, masih pasangan kenapa kan, karena ada hita. Angka na terpilih. Ala kebetulan nang suhutna, tuang saseta ulang tahun on, di dongan-dongan Ronaldo, inna roha nang, jala hamu do, kuda hamu. Jadi, dongan, dengan hormat panggil hamu. Asa hamu ma nang, ya, bahasa Indonesia, Tuhan, Tuhan, ulang tahun. Bapak kami, Tuhan, tuang saseta. Adong di Elok. Apa pun yang mau berkata, berkata, itu pengalaman dulu, buat saya, adong di Elok. Mauliate ma. Kebetulan anggo dongan parpunti di na dua-dua na warna mas, tahu ada sama. Alani mangalap hata hami tu hamu amang, dongan parpunti nami. Asa marsuara hamu amang. Pasahat hamu. Gabe, mauliate ma di hamuna STM Raulinata. Ala dialap hamu sahat tu hami. Dohot sasintong na adong nami di pamerintahan. Oke, sasintong na adong pamerintahan. Sada ma hata ate. Gabe ma sasintong na horas di hita ulaon ria raja. Nuaeng na monding ima inanta sian Sinulingga, toho ma sian tulang-tulang nami. Tulang nami, nami, istri nami. Ai ala hamu sahat hamu, mauliate ma, horas hamu, horas hamu. Tulang-tulang nami, tulang-tulang nami. Gabe ma jala horas. Di tanggal 1 bulan Agustus, itu hak do, adong di depan nami, harus hamu dong, hamu dong nami, sian Imam Olok. Ia pangkataion on, kalau di rohamuna, hampir sudah hami pangkataion on, nami si ubon ni hasuhuton, pangkataion. Nah, jadi, hami, amang, dia sebutkan hami, bu, nami, dohot hami ro sian pangkataion. Paboa ro hami barita, barita. Tontu hombar tusi, lungun do roha. Lungun do roha i tontu ma patupaon angka harajaon ni roha. Manang angka na naeng siangkupan di lungun ni roha nai. Hami lungun sian ingkon na marsitaonon tusi tulang nami marga Mangari dohot angka uju nami. Dohot on, nunga dipasahat angka dongan na tuatua na so mendapot, ima nuaeng na laho manungkun pangkataion di hamu pangajion na mataon. Jadi on pe tulang, na pe songon na harajaon na mataon na ro, na bala na torop do hita na sektor. Ia ma di na boi, songon tutu ni angka na boi mangalupahan situasi, alak pangkataion mungkin. Jadi, saya na manungkun hamu hasuhuton. Di haroro nami, songon dia ma nang songon dia ma na laho sipasahaton ma, sada ni roha di angka ulaon sarimatua, di haroro nami. Masalah. Molo tung dia pe nuaeng, tulang, dia ma tulang Mangari na sitaonon dohot angka uduran. Sian hami dongan sahuta. Paboa na sada sitaonon do hami dohot hamuna. Antong, jolma hamu ma na songon dia ma rupani na boi siangkupan nami di angka pangkobasion dohot angka na ikut-ikut ulaon sadari on. Nang tuan masuk, tuan ma, ada sian hami tulang. Jadi, mauliate ma di raja ni dongan sahuta, alai andorang so hualusi hami, mangido sangap hami do tong tu pangula ni huria. Hurang gora hami nangkaningan tarsongon tu papundulan. Molo tung di adopan nami pe hamu angka damang pangula ni huria, sangap do hamu, ba naung di siamun nai ma hamuna, sian huria, boti ma. Jadi, raja ni dongan sahuta. Songon dia ma raja ni dongan sahuta, sarabe manis nama langsung paboaon nami manang ndang pola be martangis be. Jadi songon on do tulang. Artina, songon dia ma na laho sirupan nami, jadi ma hami sihubasan. Mauliate ma di raja ni dongan sahuta naung mangidohon tu hami asa sarabe manis ma. Artina langsung ma hami marboaboa, ndang pola be marpanungkun raja ni dongan sahuta. Na uli na denggan raja ni dongan sahuta. Mardongan tusi ma raja ni dongan sahuta, suang songon i di hulahula nami. Molo tung pe angka hulahula nami dison naung sahat nuaeng, molo tung pe perwakilan, ala ro do boaboa ni hulahula nami, sitangkasna ro do nasida ninna. Jadi molo tung pe hamu na mewakili nuaeng dison, ba las ma jo rohamuna disi raja ni hulahula. Jadi mauliate ma. Toho ma tutu, apala di bagasan tingki on, marhabot ni roha hami, i ma naung jumolo monding sada ina sian tonga-tonga ni bagas nami, i ma ina nami boru Nababan, i ma ina nami on tubu tanggal 13 bulan 11 1962. Jala monding tanggal 18 bulan 4 taon 2022. Jadi marumur ma ina nami on 59 taon 6 bulan, berarti 59 satonga taon, ndang gok 60 taon. Jala di ina nami on dibasabasahon Debata do dua ianakhon baoa, sada ianakhon boruboru. Jadi tolu ma tubuna. Jala ianakhon nami baoa i ndang adong dope na marhot ripe. Alai anggo boru nami na sasada i nunga marrumah tangga, nunga hot ripe, jala dibasabasahon Debata ma sada boru tubu di boru nami i. Jadi nunga marianakhon jala marboru, jala nunga marhasohotan sada boru, jala nunga adong sada pahompu. Jadi marpahompu ma ina nami naung bostang di tonga ni bagas nami di bagasan tingki on sada. Jadi parpinomparonna i ma lima. Lima ma pinomparna. Jadi siala ni i, raja ni dongan sahuta, tangkas ma hami marboaboa tu hamuna. Ia goar ni ulaonta dia marsogot, didok roha nami sarimatua ma. I ma jolo parjolo boaboa nami tu raja ni dongan sahuta. Songon i ma nang tu hulahula nami. I ma boaboa nami parjolo, raja ni dongan sahuta, asa tirohi hamu hami. Na uli jala na denggan ma di hamu hasuhuton. Tontu molo songon na pinanakkutunmuna di aturan nami na parjolo laos satonga-tonga. Molo anak, ba, na boi do mangido sarimatua. Nah, jadi molo nga sarimatua, tontu mangatua hamu hasuhuton. Olat ni dia ma, balik-balik ma mangatua, aha do na hombar. Angka dia ma sarimatua. Jadi, jadi mauliate ma, jadi itu nami. Ini hataon ma tok, parjolo, ido sarimatua. Hami na sian hasuhuton. Parjolo ma hami, ya, panggabean. Ido sarimatua, mauliate. Jadi hombar tusi, asa adong angka panggopi na angka ulaon tu. Pasahat hami ma tu angka na hombar, parlobei angka hulahula, manang tulang angka dongan sahuta dohot angka hubebata na hombar tu ulaon sogot, na hombar, hombar tu nasida. I ma songon hata sian hami do. Mauliate ma raja ni dongan sahuta, ala naung disoluhi hamu do, ia goar ni ulaonta marsogot i ma ulaon sarimatua. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula i Nababan. Hupasahat hami tingki tu hamu raja nami asa tuturi hamu hami. Jadi mauliate ma di hamu raja ni parboruon nami Manalu. Lalu tangkas nangkin di i ma songon riwayat singkat ni iboto nami. Adong ina pahompu na sian boru, alai molo sian bere nami baoa, ndang dope marlampon. Jadi molo sian hami, molo dipatangkas hamu nangkin ulaonta marsogot ulaon sarimatua. Hami pe sian hulahulamuna Nababan, situtu pinauli ma hami. Mauliate ma di hita. Songon i ma tu tulang nami Manullang. Songon i ma tu tulang mangihut nami Hutasoit dohot Gultom, hupasahat hami hulahula ni. Jadi mauliate ma di bona suhut nami. Tulang mangihut, songon i tulang mangihut. Songon na hurang tangkas na hubege hami na mangihut. Bona on do Hutasoit. Berarti hami Hutasoit tulang rorobot. Songon on do. Songon on do raja ni hulahula. Ala hulahula ma marsogot dison Nababan. Jadi na diarahon hulahula Nababan ma hulahulana. Jadi tulang ma i di inanami on. Tulang ma i Hutasoit i di inanami on, i do umbahen na gabe tulang na mangihut hamu. Ndang, tulang mangihut. Alai annon amanami Nababan on, tulangna Simanullang. Jadi na tinogihon ni tulang Manullang i, i ma tulang rorobot di hami. I do, biasa. Alai angka di partingkian on sai diboan. I do. Jadi asa boi parsangkupna. Jadi male ma. Molo marsinasang do, lain lubuk, lain ikan tadi, lain huta, sehingga ada na kurang boto. Ba, tulang rorobot do Hutasoit molo na manubuhon boru Nababan on, itoan on, Hutasoit. Alai nangkin didokkon hamu sian Manalu do. Jadi ba hami ndang pola sikomentari hami. Jadi molo hami songon didokkon hamuna nangkin Hutasoit tulang mangihut, sipatudu pinauli ma hami di ulaon sarimatua naung dihatahon hamuna nangkin. Sidok boti ma hami. Mauliate ma, raja ni hulahula. Songon i. Tulang Manullang ate. Na hutuhon hami. Gabe ma jala horas. Iya, tu tulang Manullang dohot tulang rorobot nami Sihombing. Oh, gabe jala horas. Molo tulang Sihombing, tulang rorobot, tulang Manullang, tulang rorobot Sihombing. Iya. Gabe ma jala horas nunga dipasahat hulahula i. Songon i ma di hulahula nami na marhahamaranggi Simatupang dohot Simangunsong. Gabe ma jala horas, molo tung so sahat dope nasida, mungkin di ari marsogot boi nasida sahat. I ma tu parngoluon tarsingot tu ulaon na naeng suruhon tadi ari marsogot. Jadi boha raja ni dongan sahuta, tor songon nai ma, songon dia ma udut ni pangkataionta on? Gabe ma jala horas di hamu suhut nami. Ala nang na songon i, pas ma tu angka na patolong ni angka na Jadi mauliate ma di raja ni dongan sahuta, naeng pe tangkas ma hami marboaboa taringot tu siulaonta di ari marsogot. Ya, raja ni dongan sahuta, marsogot patupaonta ma mompo manang pamasukkon tu jabu-jabu na so pinungka ni tanganna, toho ma i di jam 10 manogot. Jadi ulaon i andorang so mompo manang di parmompoon i, parjolo ma dibuka pangula ni huria jam 10. Alai dung dibuka pangula ni huria, ba nunga masuk hian disi hulahula Nababan dohot tulang nami Simanullang. I ma laho pasahathon adat na hombar tu parmompoon i. Ia sian hulahula Nababan i ma ulos saput, jala sian tulang Simanullang i ma ulos tujung tu berena. Laos di ulaon parmompoon i, raja ni dongan sahuta, ditompa do hamu rap dohot hami manyaksihon di ulaon parmompoon i asa rap tu bagas hita, raja ni dongan sahuta. Na mangihut dung simpul ulaon parmompoon i, ba mangulon ma jo satongkin raja ni hulahula dohot tulang nami. Dung i patupaon ni keluarga ma jolo satongkin maracara keluarga dalan mandokkon hata parsirangan tu ina nami na hinaholongan nami on. Dung simpul i, raja nami, dapot di tingki na on asa masuk hita tu acara. Marhuhuasi ma hami bona ni hasuhuton, laos huhut ma manjaha jujur ngolu. Dung simpul i, Baru pe hujou hami ma termasuk ni hula-hula nami Nababan. Ima laho pasahathon angka hata pasu-pasuan dohot tulang nami Simanullang. Laos udut ma Nababan dohot hula-hula, tulang mangihut nami Hutasoit dohot Gultom, dohot tulang Simanullang dohot tulang rorobot nami Sihombing. Udut tusi dung simpul sian hula-hula dohot tulang, masuk ma muse panggoroan nami tu bona tulang, tu bona ni ari, dohot tu hula-hula na marhahamaranggi Simatupang dohot Simangunsong. Ima panjouon tu hula-hula di na laho pasahathon hata pasu-pasuan. Jadi disangkapi roha nami, raja nami, ala ulaonta i marsogot, marsipanganon ma hita jam 1 manang jam 13 WIB. Jala dung simpul parmanganon i, hupasahat hami tu pangula ni huria laho mambaen tangiang simpul mangan. Jala dung simpul tangiang simpul mangan, ba mangido pangurupion ma hami satongkin tu angka na mangkaholongi hami, suang songon i angka raja ni dongan sahuta nami. Anggiat marhite angka pangurupion boi neang pangkilalaan nami bona ni hasuhuton. Dung simpul i raja nami, atik tung adong annon di angka hula-hula na so sae dope panggoroan nami andorang so marsipanganon, boi ma annon dilanjuthon dung simpul mangan. Jala udut tusi dung simpul sian hula-hula, pasahaton nami ma annon tu simatua ni boru nami laho mandok hata dohot di angka panumpahion sian angka simatua ni boru. Dung simpul i raja nami, baru pe annon masuk ma panggoroan nami tu angka punguan-punguan na nihuthon ni ama nami keluarga Parbagason. Songon i ma rangkaian ni acara, jala dung simpul angka punguan-punguan, masuk ma tu na paampuhon, ima sian hula-hula dohot tulang. Mardos ni roha ma marsogot, dung simpul i mangampu ma hami suhut, jala dung sae mangampu suhut, hupasahat hami ma tu pangula ni huria. Tu huria, ima HKBP Tanjung Morawa Kota. Jadi disangkapi roha nami, ala adong dope na so sahat boru ni ina naung sarimatua on, direncanahon berangkat pagi sian Malaysia. Jadi mudah-mudahan dipatiur Tuhan parlangkaanna, molo boi sahat tibu antara ni jam 12 tu jam 2 na uli, alai molo tung pe marsogot terlambat hasahatanna, ala nunga dijanjihon pasahat, marpangidoan ma hami asa tarlumobi tu pangula ni huria asa boi nian marpaima andorang so diboan tu parbandaan. Ima tarsingot tu rangkaian ni pardalanan ni adat di ari marsogot. Raja nami, ia siboatonta ima sian na marmiak-miak, sian na marmiak-miak. Jala harap do roha nami di parmanganon i di ari marsogot, molo tung pe parkatering na patupahon, manyediahon manang mangalompa, alai anggo na laho manyajihon di tonga-tonga ni angka raja situan na torop, tong ma hupasahat hami tu hamu raja dongan sahuta laho mangaturhon parmanganon i. Ima jolo boa-boa nami tu raja ni dongan sahuta. Jala wakafta ima inganan parbandaan na laho pasahathon inganan pasatongkinan i, ima di Lorong Harapan, Pasar Sia, Jalan Batang Kuis. Tusi ma boanonta marsogot inanami on. Jadi songon i ma jo boa-boa nami raja ni dongan sahuta, nang tu angka hula-hula saluhutna, molo adong angka na hurang lobi, asa tiroi hamu hami di hamu raja ni dongan sahuta nami. Botima. di rame do, mungkin dalam keadaan terluka. Jadi molo tung pe boi manang boi pandapot nami, manang nami. Jadi alana songon on. Dia raken hubungi hami, dia nunga sada dosa ke se kota mengaul hami marsogot, ulaon i sarimatua. Tontu molo ulaon sarimatua na kuaro, na mata raken, lain lubuk inna, lain ikan, lain bapak mana dong. Jadi molo huida na songon on, ala inang na pason, sarimatua dope, boha, ndang masa di hamu songon na manutania. Anggota-anggota, di, na huida. Sesuai ma di hita biasa huta. Molo anggo ulaon sarimatua, ndang hata be na mangido tangiang. Hata tuluhon nangkin, tauluhon nangkin, ulaon partuat ni inanta on, ulaon sarimatua. Nah, jadi ndang adong be hatanta si na mangido tangiang. I do maksud hita raja bangso. Na adong situluhon. Boha. Didok hamu nangkin na marmiak-miak. Hutorus ma jo boha kira-kira. Nah. Na marmiak-miak. Na rohanami patorang hamu pardalani pardambaran. Na paduahon. Adong do tong hulahula nangkin, tulang, tulang, tulang boru, tulang nami, bona tulang, bona ni ari. Terus songon i nang hulahula na maranggi. Asa iboto nasida, tahe tu hulahula nasida. Patorang hamu tahu, songon i ma jo rupani pangidoan saut. Mauliate. Langsung nama ilusan nami, raja nami. Jadi mauliate ma. Ia di ari marsogot ala sian na marmiak-miak do tabuat. Ima songon jambar. Jadi, raja nami, tung songon dia pe tarlumobi di hamu hulahula nami, Nababan dohot Simanullang. Jadi marsogot ala ina nami on do na borhat. Jadi pasahaton nami ma tu hulahula Nababan Osang. Jala pasahaton nami ma annon tu tulang na marnini Parsiamun. Ulu Sambola. Iya, Parsiamun ma i. Ulu Sambola. Jala tu angka hulahula, buaton nami ma annon sian Somba. Baik sian hulahula, iya, tulang, bona tulang, bona ni ari, hulahula na marhahamaranggi, ima pasahaton nami tu raja ni dongan sahuta, sian Soetna dohot sian Upa-Upa. Pasahaton nami dohot tu angka punguan-punguan, baik tu pangula ni huria, pasahaton nami ma sian angka jambar na gok i dohot tu pariban. Nah, ima gambaranna raja ni dongan sahuta, tarsingot tu parjambaran. Jadi tarsingot tu ulos. Memang ala memang tulang manangkas dohot hulahula manangkas ndang sahat dison. Alai tangkas do paboaon nami nian, asa tangkas diboto raja ni dongan sahuta. Molo ulaon sarimatua songon on, ba nian sian hulahula nami dohot tulang nami ndang pola batasan nami. Alai tulang nami, hulahula nami dohot tulang nami marpangatak do di angka parpinomparon i, angka tu angka na pinupusna. Jadi nunga malo hulahula nami dohot tulang nami laho mansagihon angka pasupasuna tu angka berena. Alai molo tu tulang, bona tulang, bona ni ari, hulahula na marhahamaranggi, ba didok roha nami dohot tulang rorobot dohot tulang mangihut, laho marpangidoan hami holan dua lembar ma pasahaton nasida. Dua lembar ma pasahatonna. Ba molo soal hasahatanna marsogot, ba huhatahon hami pe tu dia hasahatanna. Ima tarsingot tu ulos dohot parjambaran songon na sinungkun ni raja ni dongan sahuta. Mauliate. Jadi Jadi mauliate ma di dongan sahuta, di bona ni hasuhuton, di naung tutu nangkaningan dipajojor hamu angka mata ni ula, angka siulahonon hasuhuton. Ra sonari mangido panuturion na sian naung pinajojormuna i. Ia hami sian dongan sahuta dohot sungkunsungkun nami raja ni hasuhuton. Na parjolo, nangkaningan didokkon hamu dung mompo ma jam 10, masuk ma tu ruma-ruma. Dung sidung mompo, mangulun ma tulang dohot tulang. Boha, maralaman do inang na sarimatua on? Ima na parjolo. Na paduahon, inang on nunga gabe, titir do maranak, titir do marboru, jala nunga marpahompu sian boru. Molo di hita, na huboto hami, alai na masitiruan do hita. Jadi, asing dolok, asing do luhutna, asing luat, asing do ulaonna. Somal do dipatupa hasuhuton tua ni ulaon. Nangkaningan ndang adong ditaringoti hamu. Pintor didokkon hamu do marboruan. Jadi, annon alusi hamu ma jo. Baru taringot tu parjambaron nangkaningan, molo hami dongan sahuta, dipalulobi ma hami disi. Dung sidung annon dialusi hamu sungkunsungkun nami, baru jalo hamu ma panuturion sian horong ni hulahula dohot tulang, dohot pangula ni huria dohot angka na adong dope kepentingan. Songon i ma jo sian hami dongan sahuta. Mauliate. Mauliate ma raja ni dongan sahuta. Nangkaning tarsingot tu parjambaran adong hami hurang saotik. Ima tu simatua ni boru, ni boru nami, pasahaton nami ma sian pangalupa matiran. Ima jambar tu boru ma so pasahaton nami, songon dia pe i, ba, las ma roha ni angka simatua ni boru. Di sungkunsungkun ni raja ni dongan sahuta. Toho ma i, tinallik landorung, argo tana, sisada anak, sisada boru do hita nang pe asing-asing marganta. Jala hatitioran do bungkulan ni ruma, hamintoran do dongan sahuta. Nunga ditiroi hamu hami. Raja ni dongan sahuta, molo huboan hami pe nangkaningan, satolop hita di goar ni ulaonta, ulaon sarimatua. Alai raja ni dongan sahuta, hata ni natuatua na mandok, hansit do tangan, mandang gohan na so ada. Jadi, ndang pola didok rohangku bagen jamangku be. Molo tung di jabu pe marsogot ina nami on, na maralaman ma i. Jala ndang adong pola hami paninggal tangan. Jala ndang pola maruning-uningan. Ai ingkon na maruning-uningan do manortor asa mambuat tua ni gondang, tua ni ulaon. Jadi ndang pola sahat tu sihian nian. Alai ia ma na boi dipatupa hasuhuton, sisada hasuhuton di hita raja ni dongan sahuta. Ima gogo nami tu hamuna. Na denggan do angka paniroimuna i, asa anggiat tung tiur-tiur tutu marsogot boi mardalan ulaon i. Ima jolo sian hami songon na mangalusi sungkun-sungkun ni raja ni dongan sahuta. Jadi songon i ma raja ni hula-hula, nangkaning naung huroha hami tarsingot tu parjambaran i dohot ulos na naeng sipasahaton ni angka hula-hula. Ba, tiroi hamu hami raja ni hula-hula. Jadi, mauliate ma di hamu amangboru nami. Ima songon adat nami tu hamu marsogot ulos pasahaton nami. lima lembar. Jala sada ma i tu ibotona naung saut sarimatua on. Jadi na opat nai tu bere nai na dohot tu angka pompa. Jadi molo ro pe hami marsogot, hamu ma mangatur ise hasahatan ni ulos i. Molo ulos. Jadi songon jambar nai patorang hamu na tu hami. Las do roha nami sian amangboru. Ndang pola na gabe marhaha, molo tung uli do di hamu, denggan ma di hamu. Mauliate ma di hamu. Mauliate ma raja ni hulahula. Tu tulang Simanullang, tulang Simanullang. Tu jala horas. Nangkaning adong do tulang nami Hutasoit. Jadi, mauliate ma di hamu hasuhuton nami, molo hami sian tulang mangihut Hutasoit, molo taringot tu parjambaran i, tutu na uli ma hami disi sian somba, sian somba. Mauliate ma. Tulang rorobot nami somba. Tapi di hamu amangboru nami, asa manggora hami tu hulahula nami marsogot tu Hutasoit. Jadi di hamu hulahula nami Hutasoit, rap masuk ma hita marsogot. I ma pangidoan nami. Mauliate di hamu. Tu tulang rorobot nami Sihombing. Jadi, mauliate ma di hamu hasuhuton nami. Hamu tulang Sihombing. Jadi, mauliate ma hami tu hasuhuton nuaeng. Adong do na ro annon marsogot sian apala tulangmuna, asa na mangarade mamboan ulos, mamboan ulos, asa boi marsogot, asa binoto. Jadi, binoto, asa dohot tu acara mompo, kan? Olo, olo. Jadi jam acara huria jam. Oh, acara huria panutup do maksudna? Nah, jadi molo tu pangula ni huria marsogot, dibuka pangula ni huria ma parmompoon i jam 10 manogot. Nah, dung simpul mangan, mambaen tangiang panutup, panutup parmanganon. Iya. Nah, jadi dung i muse, dung simpul mangampu hami, disangkapi roha nami nian paling lambat nian jam 3. Alai molo tung pe annon agak tarleleng ala ni ianakhon, naung sian marpangidoan ma hami tu hamu, ala boru nami ndang sahat dope, atik boha boi marpangidoan hami sahat tu pukul 5. Nah, ala na dao do sian Malaysia. Memang nian anggo penerbangan songon on be sian Malaysia pola nami. I ma pangidoan nami tu raja ni, ya, pangula ni huria. Jadi taringot tu tulang rorobot nami Sihombing, mauliate ma di hamu naung mewakili di bagasan borngin on, boaboa ni tulang nami Simanullang, dohot do ninna tulang Sihombing marsogot, ro. Dohot do tulang. Olo, mauliate ma, tulang. Jadi santabi saotik di hamu hasuhuton nami, hami pe tong do sungkunon nami. Tulang mangihut nangkin. Boha do tutu, tong do adong na ro annon tulang mangihut on sian bona pasogit, manang sian dia ma. Manang pangarantoan on pe, boha do tong kan. Jadi artina tong asa diboto, molo memang ndang adong do, asa disiaphon hami na hombar tusi, alai molo adong do na ro, asa diboto hami tong. Na hombar tusi dari dia. Jadi songon i ma, di hamu, jadi, bona ni hasuhuton nami. Mauliate ma di hamu tulang mangihut nami Sihombing. Hutasoit. Di sungkun-sungkun i tung mansai denggan, asa unang adong na hurang di ari marsogot. Jadi raja nami, annon, boi ma hutelepon hami hamuna tentang haradeon ni apala si tampuk bulung-bulung i. Jadi molo songon dia pe annon, sahat ma annon boa nami tu hamuna, tulang mangihut nami Hutasoit. Jadi, tu dia ma hita muse mangalangka, raja nami? Jadi, mauliate ma di bona ni hasuhuton. Ndang huboto da, songon do sunggulangku manang na ndang. Alai asa uli do sogot ulaonta i. Jadi, sadihari do pasahatonnama taringot tu jambar, baru songon dia do sipatupaonmuna tu hulahula dohot tulang sogot di harorona i. Ala dison do hulahula dohot tulang. Hurasa nga diakui di hamu bona ni hasuhuton marmaksud. Songon i ma, mauliate. Langsung ma tong di alusan ate. Jadi mauliate ma raja ni dongan sahuta. Ia jambar sipasahatonna i marsogot di tingki parmanganon i ma hami manggora. Di tingki parmanganon i jala angka na tama sibahenonnami tu hulahula, tahanonnami ma i hombar tu haroro nasida. Jala hami marpangidoan ma tongtong tu hulahulanami Nababan dohot tulangnami Simanullang. Marsogot, alani tong ma situasi sinuaeng on. Ba molo tung pe di haroromuna i di na pasahathon hata pasupasuan tu hami raja ni borumuna sian hamu hulahulanami. Ba laos pasidungkon ariari ni inanami on, laos disi ma hamu hubahen hami rajanami. Suang songon i ma tulang Simanullang, laos disi ma hubahen hami. Alai hami marpangidoan tu hulahula i manang tulangnami Simanullang, asa pintor boi nian beremuna on minar pamerengna. Jala waktu na paampuhon i hulahula dohot tulang, laos disi ma nian dibuka tujungna, andorang so tu huria. I ma pangidoannami. Unang pola be sai mulak-mulak hita nian, anggo na boi baenonnami laho pasangaphon hulahula i baenonnami do. Jala i ma jolo ra tingkina di hami, ndang boi tarbaen hami denggan sangap situtu hulahula i. Alai ba tung otik na metmet pe boi pasahatonnami marsogot rajanami, ba na pasangaphon hamu hulahulanami ma i. Jadi di haroromuna i ma hupasahat hami angka di na mangujungi manang manimpuli ariari ni inanami on. Boti ma tu hulahulanami Nababan dohot tulang Simanullang. Jadi mauliate ma di hamu amangborunami, mula tangkas nangkin dipaboa hami songon haroronami marsogot. Adong hata ni natuatua na mandok, madabu jarum di na pamput, dangki di amata di haroro. Songon hami hulahulamuna, manang boha pe marsogot haroromuna, pasangaphon hami, pasangaphon hami hulahulamuna, nga rap ias be rohanami. Mauliate raja ni hulahula. Jadi pasahat hami tu raja ni dongan sahuta, dia tung adong angka na hurang, tiroi hamu. Jadi mauliate ma di hita. Ala nunga hampir simpul pangkataion on di hita na mardongan sahuta. Molo tung adong dope na hurang lobi, adong dope partingkian andorang so tapasahat, tapaujung annon pangkataionta. Adong dope? Jadi, laos songon i ma. Saonari taringot tu pangurupion nama hurasa bona ni hasuhuton. Jadi parjolo ma ra sian hita dongan sahuta, pengurus ma mangkatahon pangurupion. Habis i mangihut ma angka punguan-punguan na asing. Hurasa songon i da. Mauliate di punguanta. Molo sian STM, ro pe hami annon muse tu jabunta on, songon na mangapuli, laos disi ma dipasahat hami songon anggaran ni STM ni naung dipatupa hami. Mauliate. Mauliate. Raja ni dongan sahuta. Songon i ma sian dongan sahuta, punguan na asing ma. Jadi songon i ma sian punguan ni Manalu, PT MGB Tanjung Morawa, songon pasahathon anggaran rumah tangga, anggaran sosialna, memang ro pe sian punguanta mandapothon keluarga besar di tonga ni bagas on di ari na mangihut. Asa anggiat marhite haroro-nami boi songon na mangapuli di keluarga na tininggalhon ni inanami on. Oh, lejo, lejo. Mauliate ma di hamu tulang. Sian huria, ala ro do hita tu parjolo huria, marpilihan di ari Minggu. Ala las marminggu ma roham sian huria tu bagas taon. Mauliate ma, laos mangapuli. Jadi, horas. Oh. Jadi ma, panggalan dia. Nah, itu pernah masih dendam kita masih pengotak. Jadi, songon i ma di bona ni hasuhuton. Boha do tutu taringot tu parbandaan sogot. Naung adong do dipasahat hamu laho mangurusi, manggali, dohot na paduahon taringot tu transport sogot tu parbandaan. Songon i ma. Jadi mauliate ma raja dongan sahuta. Disungkun-sungkun muna i tu mansai denggan tutu asa anggiat unang adong na lupa. Jadi suantonta ma ina na hinaholongan nami on, na taholongi on, i ma di Jalan Harapan Pasar Sia. Jala nunga diurus be kesiapan tu pemakaman, panggali tong nunga sian nasida, wakaf nunga disediahon, songon i ambulan nunga diparade, i ma laho mamboan jenazah on tu parbandaan. Alai raja ni dongan sahuta, molo tung borhat pe hita tusan mamangke kendaraan pribadi, ba las ma roha nami disi, asa anggiat nian boi agak torop na mangulurhon tu parbandaan i. I ma pangidoan nami, tarsingot tu transport, nangkaning ndang adong dope persiapan nami, alai hami marpangidoan marhite angka kendaraanta pribadi, ba dohot ma hita angka damang dohot dainang, i ma sian hami bona ni hasuhuton. Tutu ma. Jadi saotik nai raja nami. Jadi tung songon i pe raja ni dongan sahuta, tung songon i raja ni hulahula, na boi tarpatupa hami, i ma sagusagu na tonggi dohot aek sitiotio na boi taparsaulihon tu borngin on. Ndang na mangkulit hami raja nami, alani situasi angka na mambahen raja nami, ba marpanganju ma rohamu tu hami bona ni hasuhuton. Asa anggiat marhite naung taparsaulihon on, boi gabe las rohanta jala hipas-hipas hita tu ari na mangihut. I ma marpangidoan hami raja nami. Botima. Jadi mauliate ma. Paima do hata pangakuon, boha, dos ma hita. Molo pasangan hami sian dongan sahuta, amo sian dongan sahuta. Gabe ma jala horas. Di hita saluhutna. Nasa ulaon sada STM. Ro ni hata dohot samura elok. Jadi mauliate ma. Tapi ini si memang awali hita na mangkatahon sahat tu na menuju ke hita ma, singkop ma. Tu ari marsogot pe nang i tu hita saluhutna. Di ulaon marsogot parsalimatuan ni inang na tahe on sitonga-tonga ni balasan. Tontu adong do natuatua, atik piaran na tingki hauma. Nunga pamintoran do dongan sahuta. Tontu dohot do hormat hupangido tu hita saluhutna. Asa ro hita siboan tabe marnangkok langka sesuai na hinataan asa talehon haradeon ni roha songon angka manungkol do angka siulaon na hombar tu marsogot. Ima, mangkubasi. Tung idok sudah pe nangkin berbakati, alai tong do adong marsogot pe nangkin di ari marsogot. Ima pertama. Na paduahon di hamu suhut nami. Nangkin nunga pas songon na ipabotohon angka punguan-punguan. Jadi molo sian hami songon dongan dinas STM, tadi angka pangurupion. Ro pe hami marboa-boa. Di arina manang hami ro laho manopot hamu hasuhuton. Songon na sambil laho mangapuli, sima pasahat hami songon pangurupion. I do na songon tapamasa hami di angka ulaonta, sistem rondana dohot pamoraira. Jadi on pe di ari poso tong do ngomong suka mila tu hita saluhutna. Au, ito sangko belak-belakan mangkatai. Unang tabege mangkatai sada, alai marsogot nangkin di halakna. Dohot hormat. Asa di pe kecewa do. Itu sistem berlaku. Nah, jadi alai maksudnya na masuk pelayanan do angka di pangkikian do angka di pangkatan berarti pengalaman atau angka pengurus ya mak di privasi. Jadi itu juga kita nang ada mengambil alih angka pangkatan, mari kalau masih jadi lope di hami. Dongan sahutamuna manang sahat dia marsogot na boi hupatupa hami dalan nami laho mangurupi hami angka marsogot. Nang rade ma hami si di hamu suhut nami. Jadi mauliate ma di parpunguanta, mauliate parjolo di Tuhan, mauliate di hita saluhutna, ala hipas do hita di na mamungka ulaon pangkataionta sahat tu na paujungkon. On pe di hamu bona ni hasuhuton, nunga torop angka dongan sahuta dohot angka na mangkaholongi hamu, tarlumobi hulahula dohot tulang. Songon i nangkaningan sian pangula ni huria na mangalehon angka hata na uli dohot angka pangidoan, tarima tu ulaonta marsogot. Jadi tama do nian, ampu hamu ma i sude hata na uli, hata na denggan na pinasahatna i, songon nidok ni hata natuatua na mandokkon na 16:7 ma di 17, hata pasu dohot angka pangidoan sian angka na mangkaholongi hamu, angka amanta raja inanta soripada, ampu hamu ma i martonga ni jabu. Sidok boti ma. Ima tutu, jongjong ma hita bona ni hasuhuton. Songon i boru nami. Jadi asa taampu angka hata panuturion na sian raja ni dongan sahuta dohot hulahulanta, jolo sahali hupasahat hami ma tu boru nami, amangboru nami. Jadi mauliate ma, tapuji ma Tuhanta Jesus Kristus. Tu hamu damang dohot dainang, tarlobi tu tulang nami, hulahula nami, dongan sahuta nami, dison hami sian keluarga besar Manalu mandokkon mandok mauliate godang tu haradeonmuna amang. Jala nunga itiroi hamu hami, itiroi hamu hulahula nami, denggan jala uli saluhutna. I pe amang, mandok mauliate godang ma hami, hami sian boru, tu hamu saluhutna, tulang nami, hulahula nami, pangula ni huria, songon i angka dongan sahuta, nang inanta soripada na ro di tingki on. Ndang adong be di atas mandok mauliate, molo adong nian amang, hudokkon hami dope. I ma hata saotik sian hami boru, mauliate godang ma. Jadi mauliate ma ala nunga singkop sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Parjolo sahali mandok mauliate tu Tuhan siala dilehon do hita hahipason, hasehaton, ro hita ima tu jolo ni amang jabu nami pada tingki on. Jadi di hamuna tulang nami, songon i ma tahe, sian Tosa tu ginjang, hulahula nami, tu hudokkon hami. Songon i nang dongan sahuta nami, tu amanta pangoli on na ria, tu inang soripada, na ro apala di borngin on, nunga tung dilehon hamuna rohamuna i, pola do tinggalhon hamuna angka na ringkot, pola mandapothon hami. Jadi pe angka inang, amang, angka balos hami pabaen hamuna i. Sai anggiat ma sian Tuhanta ma jala mambalosna. Alai tong do gomos ni roha nami angka amang dohot inang soripada, asa boan hamu di tangiangmuna. Ima gelleng nami, songon dok ni natuatua, anggiat ma mangkilat sian na dao, manjou sian na jonok. Anggiat dapotna sirongkap ni tondina tu joloan on. Ima jo amang, pangidoan nami tu amang raja dohot inang soripada. Tongtong ma gomos sampur tumbuhan tangiangmuna, asa anggiat ma tutu tibu tarapul roha nami, tarlumobi ma di abang nami. Jadi tong do dohonon nami gomos angka amang dohot inang, ima tulangta marsogot, ima di partuat ni angkang nami on. Tongtong do rade hamu amang marsogot laho mangadopi apala di partuat ni gagak nami on. Songon i ma jolo amang, inang soripada, mauliate godang ma parjolo hupasahat hami. Songon dok ni natuatua ma, tutu ma inna duhur, tio ma inna lote. Hata pasu na pinasahatmuna angka tulang nami, angka tutur sudena, unang be mose, hupaduahali ma. Horbo singkop tanduk, sampang na ualu, parhutua mangalilit, parmata mangalualu, di balian manggagat, di huta marngalungalu. Huampu hami ma antong i hata pasu, hata angka na denggan na pinasahatmuna tulang nami, huampu hami ma antong di jabu. Habang ma inna dalan tu huta, balatuk ma tangan tu jabu. Hata pasu, hata gabe na pinasahatmuna tu hami angka tulang, sian ginjang sahat tu toru, songon i angka inanta soripada, ampu nami ma antong martonga ni jabu. Mauliate ma. Jadi hupasahat hami ma tu hulahula nami laho manutup di bagasan tangiang.